Precious is thy promise to dwell in every heart. Welcome, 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 ever welcome, blessed sound. Of joy divine, its beams of light descending, with heavenly beauty shine. Keep the Sabbath holy and worship him today, who said to his disciples, "I am the living way." And if we meekly follow our Savior here below, he'll give us of the fountain whose streams eternal flow. Day of sacred pleasure, its golden hours we'll spend in thankful hymns to Jesus, the children's dearest friend. O gentle, loving Savior, how good and kind thou art! How precious is thy promise to dwell in every heart. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. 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 Don't forget the Sabbath, the Lord our God hath blessed. Of all the week the brightest, of all the week the best. It brings repose from labor, it tells of joy divine. Its beams of light descending, with heavenly beauty shine. Keep the Sabbath holy and worship him today, who said to his disciples, "I am the living way." And if we meekly follow our Savior here below, he'll give us of the fountain whose streams eternal flow. Day of sacred pleasure, its golden hours we'll spend in thankful hymns to Jesus, the children's dearest friend. O gentle, loving Savior, how good and kind thou art! How precious is thy promise to dwell in every heart. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. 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 Don't forget the Sabbath, the Lord our God hath blessed. Of all the week the brightest, of all the week the best. It brings repose from labor, it tells of joy divine. Its beams of light descending, with heavenly beauty shine. Keep the Sabbath holy and worship him today, who said to his disciples, "I am the living way." And if we meekly follow our Savior here below, he'll give us of the fountain whose streams eternal flow. Day of sacred pleasure, its golden hours we'll spend in thankful hymns to Jesus, the children's dearest friend. O gentle, loving Savior, how good and kind thou art! How precious is thy promise to dwell in every heart. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath. Halleluiah. Happy Sabbath ci-in a masa in ah hong hopih masa ing. Hih tengah hong kikhawm thei mimal kim hi ta leh, online pan a hong en pawlpi mi kim ciat Topa in ah Sabbath ni a buah ama Sabbath thuphate mi kim tung hong ngahsak ta hen. Leitung khuahunte i et ciangin ah kim le pam a sihna manna gal tuamtuamte kipan leitung pen a sia mahmah hi ta mah leh, tu-in ah Sabbath-te ei tengin ah cidam takin ah zang thei i hih manin ah Pasian min phat masa hang. A masa pen in ah, Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Koi ah kimu thei hiam cih leh Mangmuhna a lian 14 a neu 6 le 7. Leitung vantunga teng minam kim paunam kim a zang mite tungah a tawntungin lungdam nading thu gen ding a nei vantung mi khat vankim lai-ah a leng ka mu hi. Amah nakpi takin kiko a, amah in mihingte thu a khen ding hun hong tungta ahih manin Pasian kihta unla amah phat un. Van le lei, tuinak le tuipite a bawlpa hong bia un, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin i biak Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. A masa pen in ah i hun zat dan ding, tuni sungin ah i hun zat dan ding hong gen ning. Den ciangin ah lamakaite in ah, langmakaih ding a, tua khit ciangin ah Siamah Seni tawh hun apna i nei ding hi. Siamah Seni in hun apna neih khit ciangin ah tangtuangpi in ah lasakna tawh hong zom ding a, tua khit ciangin ah Liang Ngaih Cing in ah, Mission News genna hong nei ding hi. Tua khit ciangin ah Liang Ngai Nu tung panin ah lasakna khat i ngai leuleu ding a, tua khit ciangin ah i lesson lamah i pai ding hi. I lesson pen Siapa Sia Daniel Mung in ah hong makaih ding hi. Tua khit ciangin ah, tawmvei tawlnga ding a maw, tua khit ciangin ah lasakna khangnote tung pan le, Lia Sansan le Huaipi tung panin ah lasakna i ngai ding a, tua khit ciangin ah, Sia Thang Khek tawh, Sia Thang Khek in ah hun zatna hong nei ding hi cih a masa in ah tua teng hong pulak hing. Tu-in ah lamakaite a sam hi pah ni. Khai le lungdam hang ei, tuni-in ah i Topa hoihna hangin ah ama min phat thei dingin a biakinn siangtho hong tun i Topa in ah minthanna le vangliatna neih Sabbath na neih tawntung ta hen. Amen. Tuni-in ah Topa min phatna neih khop dingin ah ZBC 56 Pasian khut sung muanhuai hi. I vekpi in ah lungsim takpi tawh hih la sa khawm ding hi hang. Hong lak Gumpa ka kiang hong nai ciang. Bangbang hong kimvel hang launa om nawn lo. Bangbang hong kimvel hang lau om nawn lo. Huihpi guahpite hong daisak ding a. Huihpi guahpite hong daisak ding a. A khut guak sung muanhuai hi. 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 Bangbang hong Kei hong kiplet sawn ciang. Kei hong kiplet sawn ciang, a khut khuak sung muanhuai hi. A khut khuak sung muanhuai hi. A khut khuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kiplet hang lau nawn lo. A khut khuak sung muanhuai hi. A khuak kei hong nusia nawn lo ding. Hong itna khautak sak zo nawn lo. Khautak sak zo nawn lo. Ka thei hi, amah in hong kem ding. Ka thei hi, amah in hong kem ding. A khut khuak sung muanhuai hi. A khut khuak sung muanhuai hi. A khut khuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kiplet hang lau nawn lo. A khut khuak sung muanhuai hi. Halleluiah. I Topa in ah hong kep tak ciangin ah mate, ama khut khuak sungah i om nak leh eite adingin ah i kimah bangbang launa ahi zongin ah mate, haksatna tampi tak hong tuam hangin ah ama khut khuak in ah eite hong kep hangin ah i kimah i pamah launa tampi in eite hong nawk zo lo ding hi. Tu-in ah zom in ah khatsa lai ni in ah ZBC 62, Keima Topa Jesu lamdang honpa hi cih tawh Topa min phat khawm ding hi hang. Hih lai sak tak ciangin ah mate, i lungsimte i Topa hong itnate ngaihsun khawm in ah a malte in ah kei adingin ah bang hamphatna ngah ding ka hiam ci-in ah a lamalte ngaihsun khawm in ah i Topa min phat ding hi hang. Keima Topa Jesu lamdang honpa hi. Kei ading lamdang honpa hi. Kei ading lamdang honpa hi. Suangpi kipang sungah ka kha hong liasak, nuamna hunpi bang hong musak. Suangpi kipang sung keima kha hong liasak, tua suangpi kam tawh liasak. A itna sungah ka nuntakna phungta, ama khut in kei hong lumta. Ama khut in kei hong lumta. Keima Topa Jesu lamdang honpa hi. Aman puakhia keima van gikpi. Aman puakhia keima vanpi. Aman hong len a kei ngah ling kei ding hi. Ka ni bangin tha hong pia hi. Suangpi kitam sung keima kha hong liasak. Suangpi kitam sung keima kha hong liasak. Tua suangpi kam tawh liasak. A itna sungah ka nuntakna phungta. hoihna tawh kidim hi. Ama hoihna tawh kidim hi. Lungdam in la ka sa, Pasian minthang hen. Lungdam in la ka sa, Pasian minthang hen. Hih bang Tanpa ka nei hi ken. Suangpi kiptang sung keimah ka hong liaksak, tua suangpi kang tua ka liaksak. A itna sungah ka nuntakna phun ta, ama khut in kei hong hum ta. Ama khut in kei hong hum ta. Ama dikna puanpak silh a ka thawh ciang. Ama dikna puanpak silh a ka thawh ciang. A dawn in ka len to ciang. Ama dawn in ka len to ciang. I Topa dawn i len to ciang bangzah takin nuam ding hiam? Ama hong pia dikna puanpak i silh tak ciangin ah, eite ding bangzah takin nuam hiam? Van a aw tampi tawh sa ding. Suangpi kiptang sung keimah ka hong liaksak, tua suangpi kang tua ka liaksak. A itna sungah ka nuntakna phun ta, ama khut in kei hong hum ta. Ama khut in kei hong hum ta. Ama dikna puanpak silh a ka thawh ciang. Ama dikna puanpak silh a ka thawh ciang. Ama dawn in ka len to ciang. Ama dawn in ka len to ciang. Ama hong itna le hong hotna kicing. Ama hong itna le hong hotna kicing. Van a aw tampi tawh sa ni. Van a aw tampi tawh sa ni. Suangpi kiptang sung keimah ka hong liaksak, tua suangpi kang tua ka liaksak. A itna sungah ka nuntakna phun ta, ama khut in kei hong hum ta. Ama khut in kei hong hum ta. Thu ngen ni. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem tawntung Pa Pasian aw, nungkal sunga ka ngetnate uh Topa aw, nangman nong dawng in ah, tukal sungte Topa aw, nangma Sabbath ni siangthote nangman nong dawnsak kik theih manin lungdamin na min siangtho hong phat masa ung. Pa aw, na mite ka vekpi vua biakinn pha zo nai lo hi mah ta le ung Topa aw, hih bangin ah online sung panin ah nangma thu manphate ngai thei dingin hun pha hun hoih nong piak manin Topa aw, lungdamin na min siangtho hong phat kik ung. Ka hun neih khempeuh Topa nangman hong zeksak inla, Sabbath school hi ta leh, divine service hi ta leh, Topa ka hun neih khempeuh uh a bul a laizang a tawp donga nangman nong ompih ding deihin Jesu min tawh hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Zogam lia le tang aw, leitung mawhnate nusia inla, Jesu kiang hong zuan in cih tawh, hanthotna i zon, thalakna i zon nei khawm ni. Maw Zogam lia le tang aw, na pa lai sak ne le lo, zat siam ko sawt lo kal, sawl bangin hong vul ni. Lia le tang nunnuam lengin, sum lei pal lun na zong maw, lei ah lungnop kicing na om hiam le. Hong zuan maw To Jesu, na pa lai nite, so hei sa pak bangin hong lun semsem ding. Amah tawh minthang khawm ding, sim lei na nung sung zong, lungdam tawldam dite, To Jesu kiang hong zuan maw. Maw Zogam tul le zuate, sia sum minthang pal lawhna, na tuai lai hun nuamte, len mual hong khupsan maw. Dingzu ai sa ne dawnin, lungnopna na zong zong maw. Lei ah lungnop kicing na I vekpi in ah Happy Sabbath. Tuni a no teng tawh i ngaihkhop ding maw? Gamdang tangthu ahi a le pen a thulu in ah mithatnu cih thulu hi. A min pen ahi a le Maria hi in ah kum 29, Guinea gam pan hi. Maria in pen Lai Siangtho a neih lam pen a sanggampa Hamadau kiang panin ah a nun a zak ciangin ah a nu pen na kheh mahmah hi. Bang hiam cih leh a nun Maria pen maw, Africa nitumna lam gam ahi Guinea gam ah, Guinea gam leitung biakna minthang khat ahi veve, Khristian ahi lo maw, tua teng munah sangkahsak ahih manin ah, a nun Maria pen Khristian a suah ding pen phal het lo hi. Phal het lo, bang hiam cih leh amau i innkuan i biakna ahi a le pen Khristian biakna tawh nakpi takin ah kilang neih mahmah khat hi in ah, innkuan sung panin ah mi khat peuhpeuh in, mi khat peuhpeuh Khristian a suah leh a innkuanpihte mah in a that ngam giapte a pahtawi huai in a ngaihsun innkuante ahi uh hi. Tua pen Maria in thei kha lo. Tua le khatvei a nu, Maria in Lai Siangtho a neih lam pen a nun thei ahih ciangin a nu pen Maria i omna khua maw, Conakry khua a nu pen hong pai in ah, tua le Maria kiangah, "Maria aw, na Lai Siangtho koi ah koih na hiam?" ci a nun i awsan lala. Tua le Maria in, "Ka lupna khan sungah ka Lai Siangtho om hi," ci maw. Tua le a nun a lupna khan sung teng, a khan meng teng zong kei, a zon kei hang pen a nun tua Lai Siangtho pen mu zo lo. Tua le Maria in a khan meng sung pai a et a le pen a kilangtanga pen maw, sabuai tungah a Lai Siangtho na om lel hi ci. Tua le a Sabbath kik ciangin ah, Maria pen hih ei Seventh Day Adventist biakinn ah pen amah hong kikhawm, hong kikhawm in ah, tua le aman tua Sabbath ni pen na sem lo ahih ciangin, tua Sabbath ni a sep ding tang a nasepte pen aman sotto, sotto in ah, tua pen a nun thei lo. Tua le a nun a theih ciangin, "Nungkal a koi ah om na hiam Maria aw?" ci. Tua le a cih ciangin, "Aw, kei kikhawm ing," ci maw. Tua le aman a nu kiangah maw, "Nu aw, hih kal sung kikhopte pen ken nopsa mahmah ing maw. Tua ahih ciangin tua a kipanin ah Sabbath ni pen na sem nawn lo ding hi ing," aman a nu kiangah ci. Tua le a nu pen na kheh lua, na kheh lua in ah tua pan a, a nun tuan tua ni a kipan a, aman a nun pen Maria pen sat, sat hong kipan ta. Tua le "Kei hong zahtak lo na hih manin ah maw, na nuntak sangin ah na sih hong mu nuam zaw lai ing," a nun ci, ci in ah, tua le satna tawh pen Maria i lungsim pen a nun khel zo tuan lo, khel zo tuan lo ahih ciangin, Maria te pen amau hih sipuai simti mahmah khat hi in ah, Maria i a nun pen a tanu i ban a kau pen khaksak. A khaksak ciangin Maria dingah pen hih sum zatna lam sangah tawmkhat buaina hong om maw. Hong om hang pen bang le Maria i lungsim pen bangmah lok zo tuan lo, lok zo tuan lo, a nun tua pen bang ngawh hiam cih leh Adventist pawlpi teng aman ngawh e maw. Hih na Khristian ten na sumte hong guksak nuam ahih manin ah amau pen na ban kau pen bang le hong suksiatsak veve, aman tua dan a ci e maw. Tua pan a Maria i lungsim bel bangmah buaisak zo lo, bangmah buaisak zo tuan lo ahih ciangin ah, Maria in lungsim ah bang om hiam cih leh pen haksatna khatpeuh na tuah ciangin Jesu kiangah thu ngenin tua haksatna pen Jesu ap ding hi teh cih pen Maria in a lungsim ah pen aman vom tinten e maw, vom tinten in ah tua le sat bel hong pai suak, hong kizomzom suak in ah. Tua khit tak ciangin Maria i nun Germany gam a a teng, a zi dangte tawh a teng maw, Maria i a pasal pen aman phone set, phone set in ah tua le a pasal le Maria pen kihosak, a kihosak ciangin a pasal in hun lem khat pia, hun lem khat pia in ah, "Kei le na Pasian ahi maw, Jesu kua hong tel zaw ding na hiam?" ci. Tua le Maria in zong, "Ken zong thu khat hong dong kik ding hi ing. Kei hangin ah na Pasian na taisan zo ding hiam?" ci a Maria in a pasal dong kik. Tua le a pasal in, "Dek suai," ci in ah tua dan a dong, tua le amau a phone khia. Tua pan a a nun pen Maria i lungsim mu e maw, Maria in pen hih dan ciang tawh bale, Maria in pen a lupna pen lenkip cinten lai cih pen mu ahih ciangin, kal khat suan to lai in ah, kal khat suan to lai ding a ngaihsun in ah, "Ka tanu aw, ka thu hong mang lo teitei na hih manin ah kong thah kul ta ding hi," ci a nun tua dan a ci Maria kiangah a cih ciangin. Tua zawh a sawt lo in ah maw, Maria i a inn ah a nu va hawh leuleu in ah, Maria i a duh mahmah an lim pen huansak, huansak in ah, tua khit tak ciangin Maria i a nek ding an sungah pen gu khah simsak, gu khah simsak in ah, tua le tua an huansa pen Maria i nek ding a sabuai tungah va koih o ci e maw, tua a tanu sawl. Tua le a tanu in, "Den ciang ka kisil khit ciang ne ning ei," ci ahih ciangin a nun ciahsan. Tua le Maria a kisil kal a pen a sabuai tungah a koih an pen koi pan a hong pai hiam a cih a kithei lo zawh ngeu khat hong pai in ah, tua an sungah tuak khai ciah an teng pen hia sual tungah bomang e maw, bomang in ah, tua le bangmah i Maria in ne man lo suak ve maw, tua le a nitak ciangah a nun ka tanu bang a ci hiam cih thei nuam e. Bang ci le aman gu khai ciangah ama upmawh pen a nun pen a tanu a si ding a upmawh e cia phone a sel a le a tanun dam i ngei nu bangmah ci kei ngei a cih ciangah a nun lamdang sa, a nu i lamdang sakna aw pen a phone sung pan nangawn a kithei maw, tua le ni tawm khit ciangah a sanggampa i Hamadau in e maw, Maria i tuithawl sungah gu khahsak sim leuleu. Tua tuithawl pen Maria in a dawn khit ciangah i Maria in a gilna sa lua inah i awn suk inah hong tuk suk, hong tuk suk, tua le i a sanggamnu i thuakna gimnate pen a muh ciangah a sanggampan aw khial mahmah ngei nau hi pen maw, kei i kong bawl hi, i ka mawhna hong maisak in maw. Dawisiampu khat in zatang khat hong pia inah na pumpi sung a siangtho nadingin hih zatang na tuithawl sungah koih lecin hong ci a, ken zong nang hong deihsak ka hih ciangah kong koihsak khak hi ci e maw. Tua le thakhat thu a Maria in zong tua keni gambup a Seven Day Adventist pawlpi president pa ahi maw, Pastor Jacob aman i thungetsak dinga phone call, tua le pastor pa zong hong tung pah inah aman pastor pa in suang meihol tang nga pia, tua le nai lang khit ciangah i Maria hong lok hemang tua an nek, tua a tui dawn teng hong lok hemang inah. Tua le i a nitak lam ciangah siampu pa in Maria pen a si dinga um maw ciangah bang a ci hiam ci phone call. Tua le Maria in a dawn kik tak ciangah siampu pa i kilat vat e, kigai i lamdang sa lua e maw, kigai inah a dip khong kogawp e maw, Maria a sih lo lam a theih tak ciangah. Tua le a nun zong hi bel piang kei e, ka tanu a upna khauh lai lua, ken bel Khristian mi suaksak ding pen phal vet lo, tua dana ci inah. Tua le a nun a sanggam dangte khat kiangah huhna nge. Huhna nge leuleu tak ciangah tua a sanggam pan zong Maria inah a lawmte nih tawh zatui sutna sungah gu a dima thunsa a pua inah hong hawh uh. Tua le Maria i a inn nasemnu pen mun dang khatah a paisak khit uh ciangin ah tua Maria i ban maw, a veilam banah tua a gu pen amau sun, bale sun inah tua hi tak ciang amau taisan. Tua le a inn nasemnu pen ui ka phone mangngilh ing ei ci inah tua ciangah i a nu, tua a inn nasemnu pen hong kileh kik, hong kileh kik ciangah i sual tungah a pi pen bangmah khuaphawk lo a na lum dihdeh tua a muh ciangah amah zong a dip ko lua inah tua le i tua pastor pa Jacob tawh i a pi pen a kilawmtat lan thei ciang man tua pastor Jacob phone a set a le i pastor Jacob le tua upate nih pen maw hong pai inah amau Maria pen quarter sungah hong sam, hong sam inah tua le thu ngetsak. Thu ngetsak khit ciangah, tawmvei khit ciangah Maria pen hong lok kik leuleu inah ciangah dam kik. Maria a dingah pen Jesu in a tate cingin kem hi cih pen ama dingah pen muanmawh huai vet lo hi ci. Amah in buaina khempeuh vengsak thei hi, bang hang hiam cih leh tua buainate a pian ma nangawnin amah in theikhol khin zo hi. Late dawng 60 le dawng 8 tang 20na ah eite Pasian pen hong honkhia Pasian hi a, sihna pan a hong suaktasak vanglian Pasian ahi hi. I tua quarter Sabbath 13na mission sumpi khenkhat tawh Geni gam Konari khua a i pawl sang Kobaya Academy lam nadingin ah i pangkhawm ding hi. Tua teng hi inteh i mission news ah khop ding. Tu-in ah Singlo tung panin ah solo a ngai hi ni. Sabbath ni-in ah Topa min phatna ngah hun pha ngah kha ka hih manin ah lungdam hi. Hih leitung ka nuntak ciang sem lo maw? Ka pan lai ni tung sawlkhapi bang, tungsun ni bang tang mah leh, aw Topa, nang lo in ka deihna teng cing thei kei. Ka pilna le ka siamnate, ka hauhnate hong cing zo lo a maw? Leitung pilna hauhna lo tawh leitung pianzia zo kei. Aw na e, aw na e, nisim lei mah pian dangsa. Lai ni, aw la ho, ya ki na. Lai zai ta pa kuan bang ho, le ni na. Pa ari bang ma sem lo. Tua bek mah tawh maw, bang a muang ka lut ding maw? Kei gua gut kei, kei gua gut kei, ka hih bangbang hong zang aw. Kei gua gut kei, kei gua gut kei, ka pan lai ni hong zang aw. Van mi bang kei ka pil lo zong, Paul bangin kei ka siam lo a maw? Peter a ding ngak lui a zang pa ka sin lai lungte in cia hong pia in, aw Topa, ka pan lai ni hong zang aw. Ka pilna le ka siamnate, ka hauhnate in hong cing zo lo a maw? Leitung pilna hauhna lo tawh leitung pianzia zo nawn kei. Aw Topa, nang lo in ka deihna teng cing thei kei. Bang lai ni mual a hong liak ding a, bang lai zai tha bang puan bang hong len ding a, Topa a ding bangmah sem lo, khut kuak bek mah tawh maw, bang gam khua ka lut ding maw? Kei gua gut kei, kei gua gut kei, ka pan lai ni hong zang aw. Kei gua gut kei, kei gua gut kei, ka hih bangbang hong zang aw. Za ngai khempeuh biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Na kizom in na liang ngai nu tung pan Topa min phatna ngai ni. Itna kicing cih tawh Pasian min phatna nei ning. mah bel den ning. Itna kicing khamuanna, kipahna bukim hi, hong taisan ngei lo, aw Jesu. Ka siamthanna dingin a cing a hong bawlin, vanmi hong tangsakin, zawhna hong pia. Pasian hoihna, cinna, itna mu-in na nei nuam hiam? A vualzawhna khat khat in sim ni. Na ngelh lo a hoihna mu-in na nuntakna kem hi. Leibel hawm a siktui a dingsak hi. Itna kicing khamuanna, kipahna bukim hi, hong taisan ngei lo, aw Jesu. Ka siamthanna dingin a cing a hong bawlin, vanmi hong tangsakin, zawhna hong pia. Topa itna a gualzawhna thilsiamte in gen hi. Na upna muanlam za na ngah ding hi. A sin thu nau bang sangin a deih bangin semin, lamet khenna gualzawhna na tang ding. Itna kicing khamuanna, zawhna hong pia. Itna kicing khamuanna, kipahna bukim hi, hong taisan ngei lo, aw Jesu. Ka siamthanna dingin a cing a hong bawlin, vanmi hong tangsakin, zawhna hong pia. Vanmi hong tangsakin, zawhna hong pia. A za ngai mimal Topa thupha piaksak ta hen. Tuna eite lesson hong makaih ding Pastor Daniel a sam hi ni. Halleluiah. I biak Pasian in minthanna, vangliatna le pahtawina nei tawntung ta hen. Tuni-in ah i lasakna singno late ahi zongin ah, group la ahi zongin ah, ngainu late ahi zongin ah, thupi sa mahmah ing. Tua khit ciangin ah Mission News mate nak thupi lua hi. Pasian mite, Pasian in ah a zat nop sung teng si a phal kei nak leh Pasian in lampi a na honhon hi mai ve aw mate. Nak lamdang lua mate. Topa hoihna, Topa i hong kep hong makaihnate tuni-in ah tua Mission News te a bek hi lo-in ah eite khempeuh tu ciang dong i nuntakna zong lamdang hi ei. Halleluiah. Bek tham lo-in ah natna COVID-19 ci-in ah a mun a mun a, a thu a za, i kim a pam a za, a iang kuaman mu lo hi se maw. Khat veivei te sikha gen a kigen hi mai ve aw, la mu lo, la lawng kha lo-in ah, a iang a la om hi kici la ki-um tek mate. Bangbang hi leh tuni-in ah na i thuak lohnate khempeuh in ah mate, ei tungah hong tun lohna pen ei hang hi lo-in ah Pasian hang bek hi. Topa minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah i lesson Sinna 12na hong hi ta ding a, tua takah i tu tungah pen ama nasepna sungah lungnopna mate, i nasepna i tuah i thu i sunga omte i hopkhiatna mate, tua thu hi inah thupi sa mahmah ing. Tu tunga bang pen thupi sa lai ing. I thulu pen bang hiam cih leh a hopsawntak thupuak maw, a message worth sharing. A hopsawntak thupuak. Thupuak om ai ve maw ta. Nang bang thu theihna ci, i thu theih teng ngaihsun, gentak kei bel, kei a bel i ci om ai ve maw te. Tuni inah Pasian kiang pana hong pai tua thupuak i ngah, a hopsawn ding a kisam mahmah, hopsawntak mahmah a cih nop nai ve maw. Bangzah takin a hopsawntak hiam, hi takah i kam ngah panin ah maw, a guh bang hong kidawk pah zawzen cih nai ve maw. Ai le, sim pah ni i kam ngah. Leitung vantungah a teng minam kim, paunam kim a zang mite tungah a tawntungin lungdam nading thu gen ding a nei vantungmi khat vankim lai-ah leng ka mu hi. Amah nakpi takin kiko a, amah in mihingte thu a khen ding hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla amah phat un. Van le lei, tuinak le tuipite a bawlpa hong bia ta un, a ci hi. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, tuni inah na thute hawmkhia kik ding hi ung, na Kha Siangtho in hong ompih in. Ka muk ka kam Topa nangman hong zang in, Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Kai le. Tuni-a i gen noppi pen inah present truth ci a ve maw? Present truth. Hi na, present truth pen bang hiam cih leh, tu laitaka thuman. Tu laitaka i kisap. Tu laitaka thuman. Story khat lawmta nih om ai ve. Mate, lawmta nih om inah. Tua pen amau ki-it mahmah inah, galpi nih lai nangawn ah, a lawmpan ah. A lawmpan hon ai ve. A lawmpan ah a khat zaw pa i nuntakna honkhia. Tua a honkhia pa pen hun khat cianga, hun khat cianga haksatna hong tuak. Tuate a, a lawmpa a hotkhiat pa tawh kimu hi ci ai ve. Lawm aw, tua bang, tua bang hi, sum hong tawi in a cihte a, a lawmpa na bang ci hiam cih leh, lawm nei kei veng aw, nang sangah a kisam zaw om ve aw ci. Tuate a, amau pen sawtpi kikhen ci mai ni maw, tua a kimuh kikna hi na, nang sangah a kisam zaw om ve aw ci na. Amah zong khasia lua, nidanga nang hong honkhia pa hi lo ka hiam, tua ci, tua ci hi lo pa ka hiam ci a, a gen ciangin ah, tua pa na bang ci hiam cih leh, lawm aw, hun beisa pen hun beisa, ahi hangin ah kei ngaihsut pen, tu laitakin ah nang pen kei a dingin ah bang na hiam cih pen ngaihsun zaw ing ci mawk ahi ve maw. Ka gen nopna, tu laitaka amah pen, a lawmpa pen amah a dingin ah bangci danin ah kisam a hiam. I gen nop penpen ah, tu lai thuman, tu laitaka, mate, i zat ding om ahi ve. Hun beisa om ding a, mailam hun om ding hi, mate. Hi takah, Khazih hong sihna bel vannuai bup huam a, koi hun, koi lai ci lo, mihing nungta ngei khempeuh huam gai hi. Jesu Khrist hong sihna. Jesu Khrist pen tuma kum 2000 lai-in ah hong si in ah, tua hong sihna pen i et ciangin ah, mihingte puk ahih teh cihna, mate, mihingte Adam le Eva te mawhna pan puk. Tua khit ciangin ah tua a honkhia dinga Pasian in ah honpa ding kamciam. Tua a kamciam zawh kum 4000 khit teh Jesu hong si. I telsiam na. Jesu hong si in ah, tun a sih zawh kum 2000 hi ta. Tua khit ciangin ah kum bangzah hiam Jesu hong pai kik ma-a hun om lai ding. Tua leh tu ma-a Jesu sihna pen maw, hun bei ta ahih teh ei tawh kisai kei, ei zong in ah gen ding kisam lo hi, kici peuhmah lo in ah, bang hang hiam cih leh, hih Jesu i hong hotkhiatna maw, Jesu i hong sihna pen vantung vannuai bup ah hih pen bel a tul thei lo hi ci. Tua pen gospel i cih pen ahi ve maw, gospel pen tul thei lo a, tua gospel ahi a leh a bang hun bang hun in ah i tangko ding hi. Gentehna in ah, Adam hun a zong pen Pasian itna, Pasian tatkhiatna, koi gospel pen Abraham in koi teng a mu? A tapa piakkhiatte mu ahi ve mate. A tapa, oh, hun khat ciangin ah, mate, keite hong hon ding, Isaiah, Messiah hih bangin ah hong thuak ding cih pen aman mukhol. Tua khit ciangin ah Mosi hun lai-in ah tuuno biakpiaknate tawh mite in ah hong kilang. Mate. Tua khit ciangin ah Jesu a taka hong si, Jesu sihna teng a mu leh, mate, tua hun kimah a zate. Tua khit ciangin ah ei tua zawh kum 2000 a ten zong pen Calvary pen a kinung et den ahi ve maw. bei thei lo, tua bel a tul thei lo hi a. Ahi hangin ah tuate khempeuh panin ah tulai thuman i cih pen om lai hi cih pen tuni hong gen nuam ing. Gentehna in ah Jesu hong suah ma in ah Jesu a nial ahi Israel-te, Farisaite in ah bang hang nial a hiam cih leh a kisap pen tuma kum 800 lai, mate, kum bangzah hiam lai, kum 800 lai in ah Isaiah in na genkhol hi. Nungak siangtho sung panin ah hong suak ding a, a tua zawh a kinai pianpian ciangin ah, mate, Malaki in ah bang ci hiam cih leh Bethlehem khua suak ding hi cihte zawh a kisam teng hilhkholhna dinga na khempeuh na na genkhol. A tua amau hun lai-a tulai thumante na na kan le pen, hih pen Honpa Messiah taktak hi cih pen na na tel ding. Tua pen amau na na tel lo ahih manin ah a hun hong tun ciangin ah sang zo lo maw. Tu laitakin ah eite zong bang hun ah om i hiam cih pen a thakin ah ngaihsun ding hi hang. Lai Siangtho in Jesu hong paina a nih vei tuak mah un thupisak hi. Hong gum dingin hong pai masa a, a man gen zawh loh tawh hong tatsate inn ah hong ciahpih kik dingin maw, hong ciahpih dingin hong pai kik ding hi. Ahi na, tua pen hong pai kik nading pen Mangmuhna thubu sungah maw, Mangmuhna thubu sungah Jesu pen hong pai kik nading hong kilang hi. Ahi na, tua hi na, Gospel bu lite i et ciangin ah Jesu suahna le Jesu i nasepna teng, Jesu pen kiliansak peuhmah lo, hun khat ciangin ah kumpi bangin ah om ding ahi ta zongin ah, Philippi a lian 5 neu 11 ah bang ci hiam cih leh, amah in ah sila za bangin ah, mate, vantung kumpi tokhom luah thei hi mah leh tuate ngaihsun lo in ah kiniamkhiat pen in ah na sem. Amah in ah mite na, ama na semsak ding hi lo in ah mite na sem dingin ah hong pai hi ci. Mate, tua Gospel bu lina ahi hangin ah tuate tun a hun hong kheng ta a, i mai-a i tuah ding pen Mangmuhna in ah, hih Mangmuhna pen a lamdang hi peuhmah lo in ah Jesu in ah a nungzui a it mahmah Johan tungah a piak. Mate, tua tungtawn in ah Jesu hong pai kikna pen eite in ah a sin ding hi hang. Tua tung panin ah tulai thuman pen eite in ah phawk ding hi hang ci. Khai le, Peter thupuak panin ah tulai thuman. Mate, tulai thuman i cih pen, tu laitakin ah Facebook Messenger group ah en leng, Sia Lian Pau in zang ahi ve mate, tulai thuman ci-in ah, tua group ah Lai Siangtho ahi zong sermon te ahi zongin ah hong hawmkhia. In ah James White in ah amau 1844 a, tua Jesu a dawnkhelh khit uh ciangin ah, Jesu pen hua mun siangtho pen ah lut hi ci-in ah mate, tua biakpiakna ei a dingin ah na khempeuh mun siangtho pen ah tua bangin ah investigative judgment pen hong neihsak hi ci-a, tua a kimuh khit ciangin ah damdamin ah tua lai thuman pen hong kilang ahi ve. Maw, hong kilang. Sabbath thuman hong kilang e. Maw, Sabbath thuman hong kilang in ah, tua khit ciangin ah tua a dangte zong damdam a hong kilang. 1844 ma a tuate pen a kiphum ci pai ve maw. In, tua bangin ah a hun zui in ah hong kilang ahi ve maw. Hih takah bang om hiam cih leh, Amos a lian 3 a neu 7na ah tulai thuman i omzia pen bang hiam cih leh, Pasian in ah na khat peuhpeuh a hih ciangin ah thakhat a hih lo in ah, ama mi, a mi siangtho, a kamsangte genkhol masa hi ci. Jesu suahna pen thakhat a suak hi lo in ah, ama a kamsangte genkholhna tungtawn a hong picing to ve, mate, hong genkhol. Tua hi teh a, ei, Bethlehem khua suak ding, a telsiam genkholhna a sangsiamte, Bethlehem khua suak ding, tua bang ding, tua bang ding cihte a telkholhte, hih pen Honpa hi cih pen sang uh ahi ve. Tua mah bangin ah i Pasian in ah na khempeuh genkhol lo in ah sem lo hi. A mi siangthote, a kamsangte hilh hi. Hun nunung ciang zong bangteng thuak ding, bangteng piang ding cih pen a kamsang, a diakdiakin ah Lai Siangtho sungah bang hi leh, mate, hun nununga thupiang ding pen Johan tungtawn ah Mangmuhna bu sungah kicing taka hong pia ahi ve maw. Tua khit ciangin ah ei, a diakdiakin ah Adventist-te bang pen, ka siapa un ah bang ci hiam cih leh, Ellen G. White i writing pen bang hiam cih leh, sathau a val a puate, a kemte, ci se ve maw, ei Seventh Day Adventist-te pen zong hi mai ve. Nungak siangtho 10 om ahi ve. Nungak siangtho 10 lak pan ah nga pil in ah nga hai. Nungak siangtho tek, a iang ah nga pil in ah nga hai. A pilte in ah bang ci hiam cih leh, ei, i mo neipa hong tung, mate, hong tung hakha zenzen leh, tua hong tun ma in ah, mate, ka sathau a bei loh nang ci-in ah, amaute in ah sathau puathuah, mate. Mo neipa hong tung hak, hong tun taktakte a sathau bei tek. Ahi hangah a puathuahte in tua teng thun, aihte amau kiging in ah hun tua bangin ah muak ahi ve. Tua mah bangin ah eite in ah Johan bu sung bek tham lo in ah Ellen G. White laibu sungah zong tampi tak om ahi ve maw. A hun, tuhun khuahun bangci ding ahi hiam cihte zongin ah thupiang ding tampi Lai Siangtho siksan in ah tampi tak om. Tuate i sim theih pen present truth hi cih hong gen nuam ing. In ah Noah hun lai in ah ama a ding in ah tulai thuman pen tembaw lam. Hi pa, hi a kai ve maw, tembaw lam. Tulai taka Noah tembaw lam in ci, tembaw lam. Tui hong bang kha ding hi, tui hong, mate, tui hong khang ding a, guah hong zu ding a, lei, tua taka i kihotkhiat nading a, tua tembaw lam ding hi a, kuan hong huh ding na hi uam ci a, amah hong lamlam kawm le awt awt kawm a ahih pen ama ding a tulai thuman hi maw. Ahi na, tua khit ciangin ah Judah mite pen kumpi a tuamtuam hong om in ah thu mang lo. Tua laitaka Israel, tua Judah kamsangte in ah bang ci hiam cih leh, hih pen man lo hi, hoihtakin ah na gamtatna uh na kipuahphat kei uh leh Babylon sal ah hong kikoih ding hi. Tua ahih manin ah kipuahpha un ci a deihtaka awng awng. A taktaka tua pen tua hun lai-ah amau thu, tulai thuman ahi ve. Ahi hangah a tua teng thu don lo ahih teh ah Pasian in ah Babylon sal a puak maw. A taktakin a ci leng Jeremiah te kikonate ahi zongin ah tua teng thu mang hi leh Pasian in ah ama gelsa a tate tunga tua teng zong pen a hei thei lua hi ve mate, a lungsim khel dingin ah thu mang peuh leh, ahi hangin ah tuate tulai thumante amaute in ah mang lo hi ci. Tua khit ciangin ah kamsangpa Johan, ama i puak tulai thuman ei, kisik ding, na mawhnate uh kisik ding, tui kiphum ding. Tua mah banga mite kisik, tui kiphum, a taktaka mawhna kisik a tua taka tui kiphumte ve, Jesu nung a zui. Mate, Jesu aman bang ci, a tua mawhna kisik a, ei, hih pen Pasian mi hi a ci tengin ah Johan pen Pasian mi hi cih sang. Tua Johan in ah bang ci hiam cih leh Jesu a muhte ah, ei, Pasian tuuno ci lai ahih teh, nu ei, Pasian tuuno i cih Lai Siangtho sungah Messiah pen hih hi lo maw ci a, a na sang thei teng pen tua tulai thuman Johan i tangkona teng a na sangte hi maw. Telsiam le Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua manin ah hih tulai thuman pen ama hun ama hun in ah eite in ah i tel dingin ah kisam mahmah hi. Peter a lian 2, Peter nihna a lian 1 a neu 12 ah bang ci hiam cih leh, hihte hangin ah note khempeuh maw, note khempeuh in ah tulai thuman tawh kiptaka na om ding uh maw. Tua pen kei in ah kong hanthawn, kong remind nuam den hi ci. Tulai thuman, tu hun in ah bang hun hiam cih pen, tua pen na phawk den ding uh hi ci maw. Peter hun lai in ah bang ci, mawhna kisik kik, Peter in ah, ei, tua na khetcip uh Jesu pen Honpa, Pasian taktak, Pasian Tapa hi. Mate, amau hun lai zong pen thuman hi ding ahi ve. A tung lian a, mate, tua Pentecost khit lam a teng pen. Tuate na mawhna uh kisik kik un, tui kiphum kik un cihte hi a, tua Jesu i hotkhiatna teng deihtaka sim in ah. Tua khit ciangin ah Peter laikhakna khawng i et ciang a, tua teng a tulai, tua a kip banah mailam hunah hong piang dingah mate, eite in ah tua hun bang hun i tung hiam cihte ei zong in ah amah in ah maw, hong gen toto hi. Tua manin ah Mangmuhna laibute ei zong in ah i et ciangin ah tulai thuman bang hiam cih pen eite in ah a thakin ah i kan ding kisam mahmah hi cih hong gen nuam ing. Pastor Liang Fa in ah mate, nidanga hih tengah hong bang khat a lungdam bawl, lungdam bawl lai mate, Christmas Sabbath ni tawh khatvei hong kituak ei ve, 24 a hiam, 25. Tua taka hih taka thu hong gen a mate, celebrating Christmas. Christmas i bawl ciangin ah ci ei ve maw. Tua pen ka lungsim a tu dong hong phawksak mah. Bang ci hiam cih leh, Christmas i bawl ciangin ah ci ei ve. A beisa kum 2000 lai-a hua taka naungek le bawngkuangte ngaihsun zaw lo ding hang a, ci ve maw. Christmas pen tulai hun tawh kituak in ah, present truth tawh kituak in ah, eite in ah i zat ding a le hong tung ding Jesu kumpipa mate, tua lungngai kawm in ah Christmas pen zang ding hi hang ci ve. Christmas a cihte Jesu hong paina hi ven mate, hong pai masakna, tuma hong pai masakna om a, tua le a nihveina hong pai nading tua kikal ah a om hi ve. Tun bang pen a nih veina hong pai nading nai zaw lai kha ding. Mate, tua hi teh ah eite in ah hih taka bawngkuangte sangin ah kumpi tokhom, kumpi hihna tawh hong painate eite in ah lungngai zaw ding hi hang maw. Hih taka lungdamna thubute in Khazih hong pai masakna bulphuh hi. Guai, gospel pen a nawl khin hi peuhmah lo. Gospel pen i theih masak ding, a masa pen a tophahpi. Note a ding mun ka bawl ding a, tua khit teh kong la ding hi. Mate, a tangpi a hong gen lel lai ve. Ahi hanga tua taka a thu vaikhakte, a nasepnate pen gospel mate. A masa hi in ah, ahi hangin ah hih taka Mangmuhna laibu in a khangkhangin kidona thute bulphuh pen hi. Genkholhna khempeuh Topa hong pai kik ding thu vive ahi hi. Pai kik i cih teh a masa hong pai khin cihna hi ve mate. Ahi na. Kong pai kik ding hi i cih a leh a masa khat vei hong pai khin. Jesu hong pai kik ding mate, I will come again. Again. Tua kong pai kik ding ci a mate, a masa hong paina pen gospel bul hi a, tua tengah a kimtakin a om a, tua pen tuma kum 2000 hi a, ahi hangin ah kong pai kik ding hi ci a kammal ciam pen, tua pen eite i mai a sawt lo ding. Ahih manin ah tu laitaka i thu in ah nidanga Jesu suah ma deuh a kamsangte in ah a tangko ahi. Mate, Jesu pen Bethlehem khua, khuaneu aw, Judah lak panin ah na neu pen kei hi, honpa hong suak ding hi ci a a na genkhol, a na tangko. Topa dingin ah mun bawlkhol un ah tua bang, tua bang hi ci a a na tangko. Tuate dinmun pen tu laitakin ah ei a phawkkhate maw, tulai bang hun hiam ci a a phawkkhate adingin ah mailama thupiang ding a tangko kholte hi hang ci tu nang gen nuam ing. Mangmuhna i et ciangin ah tua takah Jesu a nih veina hong pai nading bekbek mah a kigen hi mai hi maw. In ah, Mangmuhna a lian 1 a neu 7 maw. Meilak panin ah kong pai ding a, mit khempeuh in hong mu ding a, hong sunte nangawn. Mate, tua singlamteh tungah hong sunte, tuate nangawn in hong mu ding hi. Nidanga Judah kumpipa a kineihpa, mate, a kineihpa kici hi. Maw, Judah kumpipa a kicipa, mihing hi in ah Pasian tapa a kicipa ci a mi ciamnuihna pa in ah, tua a that, a pang, a sun ngekngek, mate, tua kudai a a na sunte nangawn in ah Jesu pen, tua pen mu taktak ding hi ci mawk hi. Maw. Tua manin ah Jesu pen hong pai kik ding, hih takah Mangmuhnate i et ciangin ah, a kigo tuuno, maw, a kigo tuuno, Mangmuhna a lian 5:12, tua khit ciangin ah, kumpi le topate Topa, Mangmuhna a lian 19 a neu 16. Gospel hun a hong pai masak in ahih leh kiniamkhiat penin hong pai hi a. Sila bangin hong pai a, ahi hangin ah a nih veinate, topate Topa bangin ah hong pai ding hi. Mate. Amah in ah a mite a bawlsia a galte khempeuh susia khin ding. Kumpi banga, a gualzopa banga hong pai ding. Tua hun ciangin ahih leh, nidanga amah a bawlsiate, mate, amah a thah sawmte le amah a bawlsia tuamtuamte, tuate tungah gualzo in ah, Satan i nasepna maw, a tuamtuamte tungah gualzo in ah amah hong pai ding hi, ci ve maw. In ah, Mangmuhna a lian 22 a neu 7na, 12, 17na, 12na, 17na, 20nate i et ciangin ah, kei kong pai baih ta ding hi, hih laibu sungah a kigelhte a zui mite in hampha ahi hi, ci maw. Mangmuhna i et ciangin ah, kong pai baih ta ding hi, ci in ah, Jesu in ah a thatha a khakha maw, khawlte dan gen, gen, ci taka gen. Tua in ah a hun pen, mate, eite in ah i ngaihsut theih ding pen kisam mahmah hi, ci. Ahih leh hiah, Khazih hong pai baih ding hiam? John in a nunung pen kum 2000 lai pekin gen khin hi. Misite omzia i theihsa hi a, Jesu hong kum kik ding cih pen mi kim in i muh ding hi a, i sih khit peuh ahi diam kithei lo hi. Jesu bangzah in hong pai baih taktak ding hiam? Kai le, mate, i sih khit, i sih a leh Jesu hong pai hi lel. Mi tampi takin ah Jesu hong pai ding a lam en lo maw. Ahi hangin ah tuni zong hi thei a, zing ciang zong hi thei. Mate, a gen bangin den a lasak mahmah na, a lasak ding ci sawl zen mate. Na den a na sin uh za vengin. In ah, ni khat ni ni ciangin ah Topa hong pai ding hi. Mate, hong pai ding cih pen i upna tua hi. Ngak zo lo cih om lo. Na ngak zawh kei leh ihmu ding hi lel. Ihmu kawma ngak ding, citak taka ngak ding. Ihmu i cih ciang bang, zong tawlkhat lei suak kha ding ahi hang inah, thokik pumpi tawh eite inah maw, tua gualzawhna tawh eite hong kilang kik ding hi cih pen tua gen nuam hang. Tua khit ciang inah Mangmuhna sunga hun nunung thupuak khai le, Jesu hong pai kik ding hi i cih ciang inah a khatna ah eite inah proclaim, maw, tangko ding, Jesu hong pai kik ding hi. Tua khit ciang inah i tangkona bang inah mite kigingsak ding, aina, mite kigingsak ding, a khialte tai ding. Tua pen eite i nasep hi maw. Mangmuhna a lian 14-na i et ciang inah tua takah, a lian 14 a neu 6 le 7, vantungmi thumte i tangkona mate, hih vantungmi thumte i tangkona, Mangmuhna a lian 14 a neu 6, 7, 8, 9 mate, 11 ciang. Tua i et ciang inah vantungmi khat, nih, thumte i tangkona om hi. A taktakin a ci leng, 1844 ma inah kuaman tuate kanin nei lo hi. Maw, kanin nei lo. Bang hang hiam cih leh amau a ding inah tulai thuman hi lo. Maw, gentehna inah Martin Luther. Martin Luther hun lai inah tua vantungmite i tangkona pen a taka tung nai lo. A hun hi nai, present truth hi nai lo. Amau a dingah tulai thuman hi nai lo. Martin Luther pen Pasian in a khuavak a piak pen bang hiam cih leh upna bek tawh gupna kingah. I telsiam na, upna bek tawh gupna kingah. Tua hun lai-a Roman Catholic in a bang ci hiam cih leh, upna bek tham lo inah i nasepna, ni khat tua zah thu ngen ding, ni khat tua zah kikin ding, bang cih ding, mate, pawlpi a nasep ding requirement tampi takte gup ngah nadinga hong bawl ciang inah, amah inah hi lo hi, upna bek tawh gupna kingah hi, tua tawh hong kalsuanpih hi maw. Sabbath thuman zong ama tunga tung nai lo hi. Telsiam na, mate. Tua khit ciang inah Judson, 1800 kim lai, Martin Luther pen 1500 ci mah. Judson bang pen ama a dinga tulai thuman khat, mate, ka lungsim ah hong suak mahmah tua, huaipi tawh Bible study a zong ka gen uh bang om hiam cih leh, ama hun lai-a pen 1813 ai ve maw. Ama tua a hong tung ci mai ni maw. Inah, tua laitaka table tungah a pai lai, Lai Siangtho deihtaka a sim cianga, ama dinga tulai thuman a masa penpen inah bang hiam cih leh tuiphumna hi. Amah pen Congregationalist hi inah, tui a kitheh ziauziau hi ve. Tui kitheh ziauziau. Lai Siangtho en ahih teh a, tua a Lai Siangtho etna tungtawn inah aman bang ci hiam cih leh, Johan inah tui a phum ciang, Jesu tui a kiphum ciang, tui kiphum i cih a kammalte deihtaka a sin ciang inah bang ci hiam cih leh, tui kithehna le tui kitakna hi lo a, tui sunga kiphumna hi lo maw cih pen thaka mu. India tunte William Carey kianga gen, William Carey pen Presbyterian mate, Baptist style hi inah, tua taka a kikup uh ciang inah William Carey in hi mah hi, a taktakin a ci leng Lai Siangtho in tua ci, tui thehna, tui taknate ahi zongin ah tuate man lo hi, Lai Siangtho tawh kituak lo hi a cih teh, ei, hi mah ei, kik, tui khawng nak na kitheh ve. Tua leh tui nong phum thei dia? Phum thei e, na lunggulh nak leh phum suk. Ama khuavak muh pen hangtaka tui phum suk. A tui phum hong paikhiat ciangin ah mate, Jesu dan in ah a liangko tungah vakhu, mate, Kha Siangtho vakhu tuang pah sam lo in a hianga, tua thu pen a manlanga hua taka a sponsor-te tunga hong za in ah, a sponsor-te in sponsor phiat suk pah, an ngawl lawh pah i cih dan a mate, thuman a muhna pen haksatna tampi tuak. Ei nga Pasian in a taisan lo in ah tua teng pana a pai nading thei lo a tembaw tawh hong zuihte a Yangon a a pai. Yangon pana Pasian in ah, ei, nang tulai thuman nang tungah om ta hi, tuni a na ko tungah Kawlgam bup na khut sungah hong koih ning ei ci a, Kawlgam a missionary dinga Topa in a geel hi suak ahi ve mate. Ama hun, ama a dingin ah tua tui kiphumna pen tulai thuman. Tua panin ah Baptist mate, tua in ah hong kizel ahi ve maw. Kai le, hih takah bang om hiam cih leh, a hun hun a tulai thuman, tua i gen nop pen bang hiam cih leh, vankim lai-ah a leng, maw, vankim lai-ah a leng, tua i Lai Siangtho mun ah ahi, vantung mi masa pen in ah mate, tua vankim lai-ah a leng in ah bang ci hiam cih leh, amah in mihingte thu a khen, hih takah bang, pau namkim a zang mite tungah a tawntung lungdamna ding thu gen ding a nei vantung mi khat vankim lai-ah leng ka mu hi. Amah nakpi takin kiko hi. Amah in mihingte thu a khen ding hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla, amah phat un, van le lei, tuinak tuipi a bawlpa, Maw, bia ta un ci, tua tangko hi ci, tua pen tulai thuman. Mate, amau hun lai-a Adventist-te 1844 tua khit ciangin ah a tangko tun a kum 150 kim khawng bek pha pan. Tua hi teh, ei a dingah zong tulai thuman taktak. Tua dinmun, tulai takah i dinmun tawh zong pen tulai thuman taktak ahi ve maw. Tua pen i dinmun ahi. Tuate hih takah kamsangnu lai-atna panin ah ute naute tuni-in ah Seventh Day Adventist ei, Pasian i thupiak maw, tavuan mawhpuakna lianpi a nei a, a kineite in ah i tavuan bangzah lian hiam cih leh, hih takah bang ci hiam cih leh, SDA te pen kulhcing le khuavak puate in hong kikoih ahi hi. Leitung a kisia ta ding cih a nunung pen hilhkholh nading hong pia hi. Pasian kammal khuavak bangin amau tungah tang hi. Vantungmi khat in nihna, vantungmi khatna, nihna, thumna thupuak khempeuh tangko dingin hong sawl hi. Tua sanga thupizaw nasep dang om lo hi. Thudang a kipitsak zawk ding maw, kiphal het lo hi. Vantungmi thum tangkona pen eite adingin ah maw, hong tuampiak mite tungah, i it i ngaihte tungah, i lawm hoihte tungah amau hong mudah lawh phial zongin ah tua pen Pasian in ah eite adingin ah mawhpuakna hong piak hi ci. Kulhcing ding le khuavak pua ding, kulhcing ding. Christianity pana, mane, hih Christianity huang sunga a zulhzausak maw, a toknawi Satan nasepna tampi takte a lut theih loh nadingin ah kulh a cing ding watchman. Nang pen, nang le kei pen ahi ve maw. Tua ahih manin ah biakna man lo, kha man lote a dal ding bek tham lo in ah Pasian kiang pan hong pai khuavak a tangsak dingte hi hang ci maw. Tua takah bang om hiam cih leh vantung leitung maw, tuinak a bawlpa phat un ci ve maw, tua bia un ci. Inah hih takah bang om hiam cih leh Pasian kihta un ci. Mate, kihta. Guai kihta a ci, Mangte inah fear ci inah, mate, a thu hi a kammal bulbel lut man kei ni inah. Pasian kihta i cih ciangin ah la it ding, la zahtak ding. Mate, siate pen it inah, tuate kizahtak ahi maw. Nu le pa zong pen ki-it inah kizahtak. A tuate tunga hih fear i cih pen kammal a thupi mahmah maw. Hih takah Mangmuhna a lian 4 a neu 16, 17na om a, Paunak a lian 3 a neu 7na, mate, sawltak, Pasian pen i kihtak ding, Pasian pen i kihtak ding. Kihta kawma pahtawi ding. Bang hang hiam cih leh nang le kei hong bawlpa, nang le kei hong tankhiapa, mate, na lawm hoih ahi hangin ah, mate, amah pen kihta ding, kihtakna i cih pen maw, Mizoten ṭih ci inah zong kammal a hoih tampi om kha inteh mate. Ahi hangin ah i gen nop inah bang hiam cih leh tua zahtak i cih ziaute sangin ah thuk zaw tham a, mate, kihta i cih pen a tua teng a kihuam khawm Pasian pen tua bangin ah i zahtak ding hi ci. Thuhilhkikna, Thuhilhsia a lian 12 a neu 3 ah bang ci hiam cih leh thudang khempeuh thukhupna inah bang hiam cih leh hong piangsakpa i deihna pen bang hiam cih leh amah zahtak inah, amah kihta inah, ama thupiakte man ding ahi hi. Mihingte i nuntakna a hang penpen inah nam nih bek ahi ve maw. A khatna bang, a piangsakpa zahtak ding inah, a nihna a thupiakte mang ding. Tua pen Pasian hong maw, tua pen hong deihna hi a, tua kammal pen hih vantungmi masa penpen i kammal ah om hi ci ve maw. Vantungmi masa penpen i kammal ah om hi. Tua pen bang hiam cih leh hih thu pen present truth, tulaitaka ei i present truth ahi ve maw. Tulaitaka i tulai thuman, a kum 100 khawng bek hi pan ci mai ni. Inah i thuman hi a, tua ma mite inah tampi tak paikhial ahih manah tua tak panah eite inah thuman a, a man Pasian i lahkik nadinga tua hong deih hi maw. Hong deih hi inah tua tak paninah i et cianginah Korin masa a lian 6 a neu 19, 20 ciangah bang ci hiam cih leh na nuntakna pen, na taksa pen bang, mate, tua pen it ding hi teh, bang hang hiam cih leh Kha Siangtho tenna bulpi hi. Tua pen na taksa na it mah banginah na taksa hong bawlpa, mate, hih leitung vantung na khempeuh, tui sam ahi zong, tuipi tuinuai a na khempeuh a bawlpa i cih pen nang zong hi mawk ahi ve. Nang le tua na khempeuh hong bawlpa bia in maw. Ute naute, tuninah vantungmi khatna i tangkona en leng, amah pen zahtak ding mate, kihta dingin ah amah bia un. Kua hiam, kua i hia leh i kihtak dingah i biak ding cin. Vantung vannuai na khempeuh a bawlpa, the creator mate, tua pa pen i biak ding hi. Mihing pen i title tek om ahi maw. I tate a dingin ah ei pen nu le pa mate. Tuate pawlpi a ding kei bang hileh pawlpi siapa suak ding mate. I hihna pen a kipai thei hi lo, a kilaksak thei le a kikawm thei hi lo. I biak Pasian i a lamdanna pen thupha hong pia pa, hong it mahmah pa, gentehna in ah a dang zong hong damsak pa zong ci kha ni mate. Ahi hangin ah Pasian in ah bang hiam cih leh ama i identity man taktak pen lei le van na khempeuh, a sunga om na khempeuh nang ahi zongin ah hong bawlpa, creator maw, tua hong bawlpa cih tua hihna pen, tua title pen ahi ve, Pasian i hihna man taktak a thupi penpen. A tua pen koi tengah om a hiam cih ciangin ah Paikhiatna a lian 20 a neu 18 panin ah 11na i et ciangin ah mate, ka Sabbath ni siangthosak un. Tua Sabbath ni in ah mate, siangthosak un. Kuamah in ah na sem lo ding, na inn a om nate na zong na sem lo. Bang hang hiam cih leh ci, Pasian in ah ni khat panin ah ni guk sung na a kisam teng vantung vannuai leinuai khempeuh ah na khempeuh bawl a, a ni sagih ni in ah tawlnga in ah siangthosak hi. Tua ahih manin ah ka Sabbath ni siangthosak un. Tua hi leh Sabbath ni siangthosakna tungtawnin ah eite in ah piangsakpa i pahtawina le piangsakpa i piansaknate phawkna hi maw. Tua manin ah tua pen ahi ve, a thupi pen eite hong bawlpa zahtakna. Tua pen 1850 kim panin ah hih thuman pen Pasian in ah ama mi maw, SDA pioneers te na na pia. Tua hun pen a lamdang dan pen, tua hun kim mah in ah Charles Darwin maw, Charles Darwin a cih evolution theory a bawlkhiapa, tua pa hun laitak hi sese. Satan le Pasian kidona maw, Great Controversy, nam nih kidona om ahi ve. Bang om hiam cih leh tua hun laitakin ah hih Charles Darwin pen 1809 a maw, suak in ah 1882 a si. Tua Seventh Day Adventist hong din hun lian ahi ve. Tua amah zong khangno mipil hi ta. Aman bang ci hiam cih leh mihing pen zawng pana hong piang hi ci mate. Ahi na, mihing pen zawng pana hong piang. A lamdangpi, a khelpi khat ahi ve maw. Nunga ka genna nupi khat in bel, na paten mihing pana zawng, naupang khat in ah mate, mihing pa aw, mihingte pen koi teng pan hong piang a hiam a ci a leh, a pa na bang ci hiam cih leh Charles Darwin, Darwin theory sim ngei te, koi ka ta aw, ka laisimna khat pan pen a kilawm mahmah khat om in ah, bang ci hiam cih leh mihing pen zawng pana piang hi hang ci a na na hilh maw. A tuate a man, a tua zong lamdang sa lua. A nu kiangah a dot kik a leh, a nu na, mihing pen maw, Pasian in ah, Lai Siangtho sungah Pasian in ah khut tawh hong bawl hi, leivui tawh hong bawl hi a cite. Nu, tua ci maw, ka pan lah mihing pen zawng pana piang a ci ta ve a cite a. A nu na bang ci hiam, thei kha ngei, na pate lam bel thei kha ngei, amau bel zawng nam ai diam, ko bel Pasian in ah hong bawl hi ven a ci, ci se na maw. Tua Charles Darwin i theory a hun a paw lai mi tampi takin ah Pasian in ah hih bangin ah hong bawl lo in ah, tua bangin ah damdam ah a kikhel in ah maw, Big Bang theory e ci ve maw. In ah tun gentehna in ah deihtakin ah a vui khala sung pen hih tengah deihtakin ah lawn leng pen 1000 vei bang lawn leng hih tengah milim bang pian khawng zong hong suak se ding ahi ve maw. Ka suk ahi sunsun 1000 vei a khat vei, ahih kei a teng khat a khat vei lim kilawm mahmah peuh hong suak ding. Big Bang theory tua dan ahi ve. Hong puakkham in ah, tua teng hong puakkhamna pana nuntakna hong piang in. A puakkhap pen khat vei bek lo, bangzah vei a piak nuntakna hong piang cih dan. Tua tak pana hong khangto sensen mihing. Tua laitaka mite in ah, i Pasian pen hong pai baih ding hi, hong pai ding hi, mangmuhnate ahi zongin ah, tuate pen hong pai nawn lo ding hi inteh, Pasian bawl zong hi nawn kei ni a cih laitakin ah, hih vantungmi khat i tangkona pen Adventist-te tunga tung ahi ve maw. Tua manin ah hong piangsakpa vantung le leitung a bawlpa bia un. Tua i biakna pen bang hiam cih leh Ezekiel a lian 20 a neu 20na maw te. Tua takah bang ci hiam cih leh, ka Sabbath ni siangthosak un, tua hi leh note le kei kizopna, note pen ka mite hi uh teh cih lahna in ah ka Sabbath ni siangthosak un ci. Tua hi teh Sabbath thupuak pen vantungmi masa pen in ah tua takah tangko hi, 1850 kim. Amau a ding present truth mate. Tua pen hong pai toto in ah, tua pen tuni ciang dong eite in ah i tangkona ahi ve maw. Tangkona. Bang hang tu ciang dong tangko ko lai? Na kim na pam en dih ve. Khristiante lakah, Khristiante lakah za ah 95 bang in ah a chi a mit a om mahmah lo, a Lai Siangtho ah zong a om kilkel lo, Sunday ni-a biakpiakna nei mawk hi ven. I gen ciangah nialhat vai, thuduh vai hong ci nuam lai, ahi hangah a taktakin a ci leng Lai Siangtho ah a om lo khat i practice pen mihingte ngaihsutna Kaina i, mate, Kaina i lungsim bang hi ahi ve mate. Topa lungkim lel inteh, sisante kisam tuan kei e, keelnote kisam tuan kei e, ka khai teng tawh hoihtakin a biakpiakna nei leng Topa lungkim lel inteh ci-a amau ngaihsutna tawh biakpiakna a nei ahi ve. Ahi hangah Pasian in bang ci, na mawhmai nadingin ah tuuno sisan kisam hi. Tua mah bangin ah biakpiakna neih nadingin ah nang na biakpiak ni thupi kei na cih hangin ah Pasian in ah bang ci, kei lei le van a piangsakpa ka hihna phawkdenna in ah Sabbath ni-in ah hong biakpiakna hong nei un. Halleluiah. Telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuate hi i tangko ko pen mate. Tuate pen tu laitakah i present truth hi ci hong gen nuam ing. In ah, Mangmuhna a lian 8, a lian 14 a neu 8 panin ah en leng zong pen Babylon kicim ta hi. Babylon pen bang hiam? Mate, Babylon i cih pen Babel pana hong kipai hi a, Babel i cih, Babylon i cih pen Babel, maw, Babel. Bang ci hiam, bualbual. Ei pau hi leh bualbual i cih dan a mate. Pawlkhat in ah bang ci hiam, kamsa, kamtuam a lamdang pi a utte bualbual pau ci suk ziau mate. I cih mah bangah i tel lohna, kitel lohna, confusion ci ve. Confusion i cihte bang pen hong gen a hiam mate. Mangpau siam mahmah khat in ah hong gen zalzal in ah ei a dia tel ban lo i te bang teng hi bualbual a hiam a cih dan a maw. Ka khua uh ah pawta pua, pua ding khat hi in ah, tua pen galkap khat in ah thu pia ahi ve, thu pia in ah bang ci hiam cih leh, a pai nading lam khawng a gen zungzung, a kam lam man lang lai. Ei mi khat in ah bang ci hiam cih leh, ai teng soi peuhmah nei hiam bualbual song. A man tel man mahmah lo ahi te mate. Tua dan a thupiakna mate, tua confuse koi teng hih deng kei hiam bang, kitel lohna tua sek hong pia sin ci-in ah hei pia mate, tua ci mai ni, Babel tau sang pan a, tua pan a hong pai confusion kigawm khawm tua hong paina pan a, Babel panin ah hiah hong pai suksuk in ah tua khit ciangin ah Babylon ah mate, Babylon i cih ciangin ah a hoih hi peuhmah lo. Tua Babylon panin ah hong pai suksuk, hong tuak suksuk in ah Rome ah maw, Rome ah zong pen bang ci hiam cih leh, Rome thu um mite hong pai, hong kah in ah, tuate Judah thu um mi pawlkhat tawh hong kigawm khawm in ah, amau tamzaw ahih teh, amau teng in ah zozaw ahih teh a, Sabbath biakpiakna pan a Sunday biakpiakna damdam a pai ahih teh a, Samari te i cih dan ahi ve mate. Samari te pen Judah te in ah, hihte Judah zong sit lo, ei Pasian la bia, midang pasian zong bia, tua bangah ahi kawikawite hi a cih dan a, tua bualbual a kigawm khawm, tua Babylon pi pen cim hi, cim hi, ci ve maw. Vantungmi a nihna tangkona, tua man lo hi. Hih pen hun khat ciangin ah Topa muhna bei ding hi maw. Protestant te, Roman Catholic te a biakna damdam in ah Protestant i cih hangah tun Protestant is over mate. Damdam ah hong kigawm khawm in ah Babylon ah damdam in ah hong lut hi. Tua tak panin ah paikhia un ci-a deihtaka i tangkonate hi. Tua pen Adventist te i tu laitaka i thupuak hi cih tun hong gen nuam ing. I hunte pai zel in ah mate. Bangbang hi leh thukhupna in ah ei ngai. Ei Seventh Day Adventist te in ah tua i tangko ding pen bang ciang tun khin na hiam? I tulai thuman pen eite in ah bang ciang tangko khin hiam? I nuntakna ahi zongin ah, mite adingin ahi zongin ah, mite adingin ahi zongin ah, eite in ah bang ciangin ah tangko khin i hiam? Mangmuhna a lian 14 sungah i et ciangin ah vantungmi khatna i tangkona pen mate Sabbath thuman tangkona hi a, a nihna ah Babylon ci-in ah mate, hiah, Roman Catholic bek tham lo Protestant te i khaman lo tampi tak paikhiatna tua teng panin ah cim a, a thumna ah tuate pen hiah, Roman Catholic tawh hong kipawl in ah mate amau i ciaptehna a tuamtuamte tuate zui lo dingin ah hong thupiakna hi. Vantungmi thum tangkona hi a. Tua i lungsim a omte vantungmi pen vak kawikawi dingin ah tangko ding i cih, Mangmuhna i cih pen mang dan ahi ve mate. Pasian in ah kilang in ah, amah thu pia in ah, a mang lah hi, ahi hang a tak a la phawk a, tua teng a at at ahi ve maw, mangmuhna i cih pen. Tua hi in ah, a mangmuhna a tui a muh ciangin ah mi tampi cihna hi a, mate. Huihpi a cih ciangin ah gal kidona hi cih bangin ah a khiatna tuamtuam om kawikawi a. Vankim lai-a a leng vantungmi i cihte zong pen a vantungmi hong leng ding hi lo in ah, tua vantungmi i thusawn a, hih takah vantungmi tangah a tangko ding ei Seventh Day Adventist te in ah tua a tangkote hi hang. Vantungmi thumte i tangkona mate, tuate pen a vantungmi i muh a hong leng ding hi lo a, a Kha Siangtho, Topa Kha Siangtho in eite tungah tuate hong buak in ah, tuate tungtawn ah eite in ah tangko ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Tua manin ah hih takah a hop sawt tak mahmah thu in ah bang hiam cih leh, hong piangsakpa biak hun ta hi. Tu laitakin ah tua thuman pen eite tangkona hi ci hong gen nuam ing. I hun tua zah ci phot ni in ah, a za ngai a tate khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen.